I israelits a partirin di Ramsès in direzion di Sucot. A jerin in 600.000 oms a pît, dome oms, cence contâ la lôr famee. Une fulugne di int si miscliçà cun lôr e besteam minût e grant di no rivâ nancje a contâlu. A faserin cuei la paste che le vevin puartade fûr dal Egjit a forme di petis no jevadis, parcè che la paste a jere cence levan. Par âs fûr dal Egjit no vevin vût timp di pierdi e no si vevin cjolt nuie par viaç. I israelits a vevin stât in Egjit 430 agns. Ta chê stesse dì che a scjadevin i 430 agns, dutis lis schiris dal Signôr a saltarin fûr de tiare dal Egjit. La gnot che il Signôr al à veglât par fâju saltâ fûr dal Egjit, e à di jessi par ducj i israelits une vegle pal Signôr, di ete in ete. Il Signôr i disè a Mosè e a Aron: La Pasche o vês di fâle cussì. Nol mangjarà nissun forest. Ducj i sclâfs comprâts cui bêçs une volte circoncidûts a podaran mangjânt. Chel che al è di passaç e chel a zornade non mangjarà. Si varà di mangjâle intune sole cjase, e no tu podarâs puartâ fûr nancje un toc di cjar, no romparês nancje un vues. La fieste e varà di fâle dute la assemblee dai fîs di Israel. Se un forest che si è fermât li di te al à voie di fâ la Pasche pal Signôr, ducj i mascjos de sô cjase a àn di jessi circoncidûts. Alore al podarà fâle ancje lui e al sarà tratât compagn di vualtris. Ma se un nol à fate la circoncision, nol podarà mangjânt. La leç e sarà compagne tant par vualtris che pai forescj che si son sistemâts framieç di vualtris. Ducj i israelits a faserin come che il Signôr ur veve ordenât a Mosè e a Aron. Ta chê stesse dì il Signôr al fasè saltâ fûr i fîs di Israel dal Egjit seont lis lôr schiris. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Consacrimi i prins nassûts di ducj i israelits, ducj chei che a viergin la nature, om o nemâl che al sedi, a son bandîts par me. Dissal Mosè al popul: Visaitsi di chê zornade che o sês saltâts fûr dal Egjit, de cjase là che o jeris sotans, parcè che il Signôr us à fat saltâ fûr cu la fuarce dal so braç. Par chel no si varà di mangjâ pan jevât. Vualtris o saltais fûr vuê, tal mês di Abib. Cuant che il Signôr ti varà fat jentrâ te cjase de tiare dai Cananeos, dai Itits, dai Amoreos, dai Eveos e dai Jebuseos, che al à zurât ai tiei vons di dâte, tiere che a scorin a rius lat e mîl, tu varâs di fâ cheste fieste in chest stes mês. Par siet dîs di file tu mangjarâs pan cence levan. La setime zornade si farà fieste pal Signôr. Si mangjarà pan cence levan ducj i siet dîs, e no si varà di viodi in cjase tô pan jevât, e nancje no si varà di viodi levan di nissune bande. Ta chê dì tu insegnarâs cussì a to fi: Al è par vie di ce che il Signôr al à vût fat par me cuant che o soi saltât fûr dal Egjit. Al sarà par te come un segnâl su la tô man e come un ricuart sul to cerneli, par che la leç dal Signôr e sedi simpri inte tô bocje, parcè che il Signôr ti à fat saltâ fûr dal Egjit cun man fuarte. Tu rispietarâs cheste leç cuant che e scjat, an par an. Cuant che il Signôr ti varà fat jentrâ te tiare di Canaan, come che tal à zurât a ti e ai tiei vons, e che tu sarâs deventât paron, tu i cedarâs al Signôr dut ce che al vierç la nature, e ancje i prins parts dai tiei nemâi, i mascjos a son dal Signôr. Il prin must tu lu sfrancjarâs cuntun cjâf di besteam minût. Se no tu ûs sfrancjâlu, tu sfracaiarâs il grop de cope. I oms, però, che a nassin par prins, ancje i tiei fîs, tu âs di sfrancjâju. Cuant che un doman to fi ti domandarà: Ce vuelial dî chest? Tu i rispuindarâs: Il Signôr nus à fat saltâ fûr dal Egjit, de cjase che o jerin sotans, cu la fuarce de sô man. E midiant che il faraon si inrochive a no volê lassânus lâ, il Signôr al à fat murî ducj i prins nassûts dal Egjit, tant i prins nassûts dai oms, come ancje chei dal besteam. Al è par chel che jo i sacrifichi al Signôr ogni mascjo che al vierç la nature e che o sfrancji il prin dai miei fîs. Chest al sarà par te come un segnâl te tô man, une fasse sul cerneli, parcè che il Signôr us à fat saltâ fûr dal Egjit cu la fuarce de sô man. Cuant che il faraon al lassà lâ il popul, Diu no ju fasè lâ pe strade che e va te tiare dai Filisteos, seben che e jere la plui curte. Parcè che Diu al veve pensât che il popul, viodintsi a petâ intor nemîs di ogni bande, al jere bon di cambiâ idee e di tornâ jù in Egjit. E cussì Diu i fasè fâ al popul un zîr pe strade dal desert, de bande dal mâr des Cjanussis. I israelits a saltarin fûr de tiare dal Egjit armâts e pronts a dut. Mosè al puartà daûr si ancje i vues di Josef, che ur veve fat fâ ai israelits chest zurament: Diu al vignarà di sigûr a viodi di vuatris, e in chê volte puartait vie di chi i miei vues cun vuatris. A partirin di Sucot e si camparin a Etam, ad ôr dal desert. Il Signôr al cjaminave cun lôr, vie pal dì intune colone di nûl par mostrâur la strade, e vie pe gnot intune colone di fûc par fâur lusôr, in mût che a rivassin adore di lâ indenant di dì e di gnot. No i à mancjade al popul la colone di nûl vie pal dì, e nancje la colone di fûc vie pe gnot.